Watukufu ikao mana de murdunga hazi ndzia za Comores Magazine. Salam alaikum. Nde zinyakati ikao mana président de la République aja avendze suku ya leo. Ajonewi avancement yahe zi travaux zahe lipare la Jimlime tahu Shukawani. Ole razini vanu hama muda mshashi uraisi atuka ndziani vanu. Ujo wona zihazi, ujo hadisi na wantru ikao mana de watria ndziani zi barnamaji zinu. Sona i protocole wanadamu isa waswili, wanyowe mdjini, madirecteur mbali na mbali, madhwamana ikao mana de wawaswili nyakati zinu vanu. Musizona i protocole isa i mettre en place. Madhwamana mbali na mbali isa waswili. Hapvo nyakati zinu vanu de humlinda uraisi wa i daula awaswili lei ripare rione izi ikao mana de zatrilwa ndziani suku zinu vanu. Isina ni sidjana mana undra de Jimlime vanu ikao mana suku ya leo uraisi wa i daula avendze ile razini vanu ake na wanyu na wa Jimlime. Ule ikao mana i hazi zatrilwa ndziani ulawana na lipare zandresa. Hau hama muda mshashi simlinda uraisi madzamu twasuna i sireni. Sio i siheya vavo. Avo kula ndrongo tsosdunga pvadzima na wanyu. Uraisi ya isa waswili. Halo ikao mana mwezona magari isa ya waswili. Rusumlinda uraisi ahe ajari. Ajaone izi hazi na wantru ikao mana de ya lazimani hazi nyakati zinu vanu. Kana magari ya mbali na mbali ya sirikali isa yazia untsini hule. Vavo risiona uka mana tsi hale ya mwana dakika uraisi wahe daula nyakati zinu vanu. Asuka pvadzima na wasi hahu ujo dunga zi hazi ikao mana de zakatrilwa ndziani au zatrilwa ndziani. Au rengeredza lipare la ungia Wani na Jimlime. Uraisi wa daula nyakati zinu vanu ritanabahi uka mana asijawe asirongodza wakazi ikao mana de wajiparo hamwa libavu la Jimlime. Protocole isa i waswili hosoni mwa zefu mbali na mbali wa sirikali, ulijeshi ikao mana de la waswili uyi. Angalie hifadhwi yatru wa Komori, bali na uraisi wa daula. Protocole yo i respectewa kabisa kabisa, mana iji tsamongia mlongo dju pvanu li tengo liyo, tu wasi wose mihono, tu wavulwa na maski. Nam, sina na hutanabahi mana u président, toujours haka andisa uja, aisa awaswili hunu Jimlime be yazia hau pvamoja wahe na maraya, asirengedza wakazi wahe libavu linu. So, endao na udunga pvamoja na Comores Magazine, izi hazi na zijuhudi ikao mana uraisi aja kojo zitunda azione za huka mana de lipare la bavu la Wani. uraliye na ijimlima. I mise en place yahe u arrivée ya président isa iwaswili. Tsamusumona u bwana maire ikao mbana u abavuni na Colonel Mataba. Ikao mbana wao nde watso mlahiki u raisi unu mlongojo. Unu nde hali ramwambiani mana unu nde libavu la jimlime ikao mbana zihazi zashulwa ndziani ya uza urengeleza lipare la libavu la uraliye iwani na ye jimlime ikao mbana zitulwa ndziani na uzo zi senda. U raisi wa idaula suku ya leo apvendze ake pvamoja na wanyu. Hahujo wangalia zihazi ikao mbana nde zashulwa ndziani nyakati zinu pvanu. Halo zi avanceo, zo lazima ni zireglewa, zi avancewa. Ile ike mana izi hazi na lipare lingie ndziani. Ndjoka pvamoja na wanyu. Namo ligari tsilo lisiheya pvapvo ndo halo muzionao, lo lila mvinga u raisi watru Azali Assoumani. Ikao mana suku ya leo apvendze yaje jimlime, aje aone zihazi na zijuhudi ikao mana nde zashulwa ndziani, ta lipare la jimlime ondawani, itulwa ndziani. Ayisa awaswili u président Azali Assoumani, almwazi ama ulibavu lahe jimlime. Simona u raisi. Musizona wantru wa muje kiasi ikao mana wasifurahi nyakati zinu wani. Ona u raisi wa idaula kiasi ikao mana siku zinu wani arenge zi wazi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi le président wa heni ya Komori, Rais Azali Assoumani, kwezi ma autorités wa mbali na mbali, kwezi monsieur le président de l'Assemblée, kwezi madhwamana ma autorités walio harumwa i Komori yentsi kamili, kama nde warenga fuvu harumwa arrivée ya président leo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na mwando, na shukuru ya mfaume Allah subhanahu wa taala. Haiwe koma leo, arentsi ya nguvu na mo, na maesha ta, aviaja vili ya marangina ya vili. Asuku ntukufu mode leo, ripare bahati, mbarije ya marangina. ridje rileke informer wandru, harumwa mdji unu. Zile zihazi zikao amba nde rilo nazo zila lazima nende ndzia ya hula djili meto shika harumwa mdji wa wandru. Karisi wadjeni mwe hazi yo, karisina détail nyindji la zikao amba nde gestion yo ndo ndjidja mba informer par rapport ne hazi yo, haivo ilo mba dja, aritaka basi, aripvaye recevoir, apvendze ake matso mana lesa la baraka la ayani, adje wone, aidjuwe. Babo ihawa kaisi ya hukamba rilendre, tarendre wone udjuwa, be labda ritsomwaleshe pvani, hayi barnamaji mana ne pia pvani, hata pvapvo nde tsogo mdzado mmoja mongoni mwa wadzadze ikao amba nde lono pvani, abuwe ifatiha, hukamba sona damu Islamu kartsujo hukamba ridja pvani, ne kamba karandisa itengo latru ha fatiha. Apvo ndo ruko. Suba mlongo bule pasesha. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها من جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على درجات، وتبلغنا بها من أقصى الحياة من جميع الخيرات وفي الخيرات وبعد الممات. سيد الأولين الآخرين، حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا وسيدنا مولانا محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب بن هاشم، صلى الله تعالى وسلم، الفاتحة إلى حضرته. آمين. اللهم يا عز من لا عز له، اللهم يا عز من لا عز له، يا ذخر من لا ذخر له، يا كنز من لا كنز له، يا سند من لا سند له. وصلى الله الحمد لله رب العالمين. Apvo, eri zao rikaribisho mwana mmoja miongoni mwa wananya ikao amba ndo walo washangilio zazi za kuzini. Walo harumwa shikao she komisio ikao amba nde ifanya zazini. Ede mwananyasi, Monsieur Sharafu. Ndio jorale she barnamaji na mwenye ikao amba nde. Yirao. Marahaba nyindji, mtukufu Monsieur le Maire, ukawapvendza upve bahati ya hutekeleza marongozi siku ya leo. Na wasarisa marongozi yatru, ha hutoa ntsosa za heshima usoni mwa Mheshimiwa Monsieur le Président wahe daula ya Komori, Monsieur Azali Assoumani. Tubuze hutoa ntsosa za heshima usoni mwa ujumlifu wa idjama ikao nde mwapvendza mumdunge Monsieur le Président hari ya msafara unu. Ha djarada za mbali za mbali zanyu na matukufu yanyu. Ribuze hutoa ntsosa za heshima usoni mwa wanadamu ikao nde wadja hudja watukuze litengwe linu. Idje rionese ukaya za handani, Monsieur le Président, pvamwedja na sirikali zao, randru ikao risena na hudjiviwa na ufurahi. Ipvo ikao amba wabaki ukia, amba wamuza jimlime ujumudi hazi uzifanyao, upvendze udje ta udje uzone. Ufanya msafara wo na ika tsi dala ika le 18 juillet 2020. Udja ta uparana na wasi, udja ta urambo mdji unu, udja huona zihazi. Udja upvendze hukamba zihazi zo zitria uzunga munu. Kwasa djitihadi rangu wakati uwo, na uhakikifu usuthibitisha ha leo pvo ikao, amba upvendze udje ta udjo udjuwe izihazi namna zikao mana nde zendao. Wakati ikao amba tsielewa amba ini tsi nde mara mwando wakapvendza ufanye trongo iyo, be labda ndo wakati yadja yifanyishihe. Pvapvo wasi djula djitihadi zo uzionesao, raontsu ikao amba karisitadja djitihadi djula ushukuria, na ushukuria sirikali yao, na umidi Allah subhanahu wa ta'ala ikao ahulemeshea harumwa omuho i lisikiniyo na lipwereho. Djula hukamba ne utrie unge mhono hazi zikao amba zo singi harumwa tunu lentsi yatru. Dje rwambe amba zihazi zizo urihalo za karongola kaisina uregea ri mashteku. Rizitria ndziani. Na ushauku udja ha marangi na raurenga. Bezo tsu wa mandro mana linu hunu, taravara, tarapara pvanu. Na pvapvo zo zikaza msidzi ya kamwe si watru mdji, basi ipvo sirikali zidje. Pvapvo rielewa amba inde namna ndjema. Jaribu zurenge ushauku ivo ikao amba ushemeleza ho kama émergence ya lazimu rende nayo, na wasi relo amba émergence yo kaisi mengoni mwa ntrongo zikao mana nde za ipvahara, zula hazuru ndezini, mana ka maesha kasima mune kaka wasima vari ya usahilisha mwendeleo na mrudio yahe maraya. Vavo wasi djimu dihazi, alhamdulillah rabbil alamin. Wende urujwa markar vempu kabisa. Vavo venze hukambane uje urambie mana mhoye. Mwandiso fikiri ya nazangina, na wamba waza parents renga izi dhwamana. Monsieur le Président, wangene sirikali ya marahaba nyingi. Shikao shangiria zalizo, pvamoja na mdjo wa jimliho jimlifo, simshukuri ya shukura nyingi. Ha mahaba na jitihadi, na juhudi ikao mana nde musifanya pvamoja na sirikali zanyu, jula hande sambeli zihazizo. Zihazi, utwambia ma, alhamdulillah rabbil alamin, rangu wakati wa rasi ya katiba. Hata huya jera nise siku zandisa. Kaza paro ziamba kasifanyishiha, ama mfanyishiho wazo, nde ulio mpvavi, na mwana udziro mpvavi, be nde halo shihazi. Vavo lipvanza walo lende, be na zihazi mwendeleo wazo, haswa tani harumwa zi wakati za nyumeni zingani, sirva toma. Sirva toma ivo ikao amba wafanye hazi unu, tawe paramba ya ndziro, wabuzu vandro moja wa ikotea wani, wende sa zihazi zo, tavu hano za wasile, nzie vo rijwo, risami mimba so shikao mana nde shabaki. Ilo, yani aradhi ngatiti kabisa. Distance kutru kabisa liyabaki. Namna ho kamba tabanu wa mtselo amba harumwa itsumu jo badameso. Wamikamwe ntswaswala dhuhuri yangu vani nshuke wani nafanye bazari yangu. Nswali na lansiri. Wani, nifutari, inshallah taala. Kuna futari wani, kuja futari. Iyo vavo ni swala dhuhuri nishuke. Na swala lansiri nifanye bazari nje, negele join futari. Twamaa iyo tsinayo mwanangu. Haina mna yo hali. Ezungu. Vavo, shukuru za nyingi, Monsieur le Président, shukuru namna to shukuru yao. Shikao no mdjo wa jumlile so yamba. Shukuru za nyingi, ne furaha ya nyingi, mana yo nze ikao amba ne, hatujuri vandalia. Yani wengi wa neema na nafasi nzia yi. Karito venza rizata divani, madama uzujwa, beza nyingi kabisa, kabisa. Nyingi kabisa, tabavu wasi ukatura jara itiya nzia, ndivo ratwalia ndrongo za razo. Vavo hayi ukaika amba, ruhu yelo wa Monsieur le Président, wao, wataya rusaidio, wajisaidiao. Bena hatru hunu rawafia, wantru ikao amba rina nyingi hunu za ufanya, ne ukara tsovenza ukuwa hisha hiro na vavo na vavo, wazangina risifikiri wantru ishikao sha zihazi udezo hanu. Hatru hunu, mtsanga utsongesa urifanya zihazi hatru hunu mpaka runu nuwevano, na asiru na bahari. Kaisi distance nura hula ujini vantao shuka, harumwa likawe, wala kavasta, twa uzilio vavo halo, ede hukamba ito tasheke mahalo pia ne parana mashini vana, wamikabala vulo na milima watiti watiti. Ravu wantru wenda tarafikiri mba, ojwe mba, namna ile rafanya tarapara hule labda tushinda rafanya vanu tarshuke bahari. Vavo risalisa hu mia duanja ba. Baanda rito weni, rije rujwe mba vavo vana zangina, na vavo zo hajitihadi zao de zarivatse na usauku. Yani, venza rupunguzo, de rapara mba basi vavo. Wasundra vo mba vale mtru endra mia paro do vano mtru endra vavo na vavo. Vavo, Monsieur le Président, fumbasha marahaba nyingi, rifurahi luka. Waja wavenza, urenge dhwamana ze hazini, rifurahi zaidi zaidi huka. Ulo mtru mba vonsu ulio dozi fikiri tatsiani uvenze uke mana uzo zuzio masera jeje. Vavo zifara swafi za hazi, wasi tsi de lulio nazo be ya madhwamana entreprise, kamba profite wakati uno kwa marahaba. Monsieur Eli Hunalio, marahaba nyingi. Vile shikao sha zihazi vavo ngeno mjua jumlile. Vavo sivenza, jule yeko mane karenda retekeleza vanu. Engwe mursamihi. Neke marizie mirongo vavo. Mana wakati halo mane kasma. Be vavo Monsieur le Président, twambia mba. Tolazimu halo pia. Kiasi uvenza mba uyo jone lipare na kila hisha uparo ma inafasi kaisi heya. Ujojwe mba rako alo na latu lingu. Ntrongo iyo ike mba wo toujours turufikiria. Turufikiria. Nermie Mungu akatuze ike mba ne hawetso kanjema. Wala se contrainte tsoka yonsi ya kamani ya pesha wa kushinda wasili wa kwesi. Watu wa para wavo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eko, eko mba mmoja miongoni mwa wananya eko mba nde walo washile ne zazi, shikao sha izazi. Shijo ona i mmoja miongoni mwa wandru eko mba nde walo ne zazi uzozo, nde mwananyasi Monsieur Eli. Aje, alaleshe barnamaji yo, zazi namna zafanyisha, namna wanu zala tazapara wanza. Le projet, c'est d'ouvrir une piste entre Wani et Djimdjimé, une longueur de 3 kilomètres 500. Le travail, et le problème, on a commencé dans la saison de pluie, ça a retardé un peu plus que notre prévision, mais on est toujours en cours. C'est une piste de 4 mètres et demi à peu près de largeur. On a fait tout pour que les pentes sont minimisées, on minimise les pentes. Le travail maintenant, il est à niveau, il reste à faire pour relier entre Djimdjimé et Wani, il nous reste 550 mètres. Hier, aujourd'hui peut-être 500 mètres. On est encore en train de pousser, on a besoin, Inch'Allah, 4 à 5 jours de soleil, on peut relier le Djimdjimé à Wani. Cette route opérationnelle, certes, elle aura besoin après des ouvrages comme des dallos et pour l'assainissement de l'eau. Ce sera, je pense, un deuxième état. Mais pour le moment, notre mission, c'est d'ouvrir la route et ouvrir le lien pour les communautés peuvent se déplacer un peu. On vous remercie, Monsieur le Président, au nom de tout le monde, je pense. Tout le monde est très content de faire cette route. Très, très, et très inquiet de finir. Donc, tout le monde est en train de, chaque jour, les gens de Djimdjimé passent pour voir encore combien, encore combien, et je les comprends très bien. J'ai eu toute la population nous a tout à fait accompagnés, surtout les gens de Djimdjimé, parce que c'est eux, leur cœur, c'est pour finir la route, je les comprends. Ils nous ont accompagnés dès le début. Espérons 5, 6 jours de soleil. On va monter avec ma voiture, la petite voiture, de Wani jusqu'à Djimdjimé. Merci, monsieur. Ayo, koma ke barnamaji ya hazi namna zikao pvale ziévolué. Sijari jeri towe ndrongo. Laho chauffeur pour monsieur le président. Namna ikoma. Watukufu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nduka radhi ya ukaya ndjajitayarisha, ndjadifanya makalima. Kaba kalima yafanya, baba kestendwa. Isiro hanya none ndzia ili ya évoluer. Ama dahili wahamba wewe. Kadha sa khabar kal ayan, hau dahili wa répéter, wa rabu wahamba. Djadjisikuna suka sungo zifanya. Tala tsika ufikiri kana rina raone bana waswili. Ama dahili monsieur Eli yahamba. Kangu djandi ya kamkwa benze. O monsieur FIFA. Wala, ina disi omba duwa mvua inye. Eli ngwambo ka omba duwa mvua itsinye. Ngena besoin ya mtanu watsina mvua, ya hazi ya itimizi. Mbashi darengele gari yahe. Apvo yo étape ya handani ngwahireza ukale wa inu Djimdjimé na Wani watsanganyihe. Hazi la mahitaji ya Wani usiku. Isha izo, chef wa comité zamba pvanu kamwambiwa se Wani, afanyize course, aswali lanswiri, aja fungu hunu. Aja le kabu katura hadaya. Kakatsina dahula biliho mathna, azenda baki ya fungu hii. Mwenje ya bobo mirwabi, mibibiu, abantu ntsanu, na sirisa za mwezi pvanu hata djuka wasuletu. Wange aweza hamba pvanu kamwambiwa se Wani, afanyize course zahe ya jihunu. Ambe kamkwa benderke na morizi wone. Alambaza afati. Ngamdjo karadha kale utisi kwa fati wa discours. Swala kule hala madeli mekse Eli yahamba. Lazima rimshukuriye wa Djimdjimé namna mwadunga hazi iyo. Mwaelewa ka iyo faida he si kamili, sha faida hanyu randzi. Wange mwanjia mfanyao hazi mwasaidiao. Ambwa remao koti. Wange wo mfano mwema. Ya ukarelewa ka haini zifanywao zintsi za sirikali. Zinga zifanyiwao e maraya, ngamdjo mndru atowe le fungu lahe. Watowa fatiha, wafutowe fatiha, wa disabwe ya hentsi, wahenda yaone, waure makotsi, wahima hadisi, wamba fanya hazi, lazima zifanye. Ngapvo katohezo dusko, djo kamgwa benzi. Sabaki ndizo ndo kaya, barda harumwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi Mungu djaaliya, Yesu haya mwedja ya hosha, wo ribi tsendo kamgwa benzi. Namba djaaliye, emiraji ngiyo maudu, Yesu hamwedja rifanye. Namba djaaliye mwezi wa tsumu udje kamgwa benzi. Ike osiku iyo, mwezi uwo, ri lala harumwa tabu ya covid, injo misiri, niswali taraweha neze witiri, nirombe dua ike faida hentsi kamgwa benzi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahaba wode, arendona hu, mara mtengo la kuta. Afatiha, mara ngira mota lera kwa Fatiha. Lacoste dunga pvwadzima nahe Comores Magazine. Lo suku ikao mana u raisi wahe daula ya Comores aja hunu Jimlime, suku ntukufu ikao mana suku ya leo apvendze ake pvamoja na wantru wa mjini. Haudunga zi hazi za lipare za tsulwa mbali na mbali. Hamali iji. Riende na ustana bahi mbali nyakati zinu pvani harumwa suku ntsanu ne hika kapvanya vua. Urtswena na hu malidza zi hazi zo kamana. Itsoreliye lipare la Jimlime na wani. U raisi wa idaula pvoshedia marahaba. U wa Jimlime ikao mana nyakati zini. U wafanya zijitihadi zao haudunga ngao hangao izi hazi. Wasona madhwamana mbali na mbali ikao mana nyakati zini wani wa sur place wasidunga zi hazi na discours. Sona u wantru ikao mana izi hazi zinde ndziani. U ingénieur ali place ni vavo de uwo ukamwana de mumono vavo na u wantru wahe. Sona u raisi tsu wa vavo ngu maministre mbali na mbali ikao mana leo wapvendze wafanye déplacement. Haikao kamana u lipare lido la hamwa i plan ya émergence ya président. Ifatiha isa istolwa pare wantru watsampua ishikao. Vavo tswenda na humlagani nyakati zini wana humwambiani mana line de lipare la Jimlime wenda wani, na irsena na utanabahi upvwadzima na wantru ikao mana de waendra na i projet. Amana haramu suku zini wani, apvayo pare tsomoni lipare lilo litsuka accessible na wanadamu pia. Unu de mjini Jimlime, suku ikao mana u raisi wa idaula ya Komori, apvendze pvamoja na maministre wahe, na madirecteur mbali na mbali na jeshi. Wapvendze waje nyakati zini wani wajo rengeledza lipare. Ikao mana lisireliye wa Jimlime na wawani. Shango ikao mana wa Jimlime wao wajiviwa kabisa kabisa. Uka mana i facilité indzia ini hau ju sija ntrongo ndjema. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Tawavo, to. Marandzi, marandzi. Amwonao nge Fatiha yo utosha, e Fatiha yo kaitosha ifanye pare. Nge Fatiha kena utosha. Ando Mwenyezi Mungu. Tsolawa, Patwe. Merci. U raisi isa si bandzo ha harumwa ishikao ikao mana de aka ahentsiwa, vavo riswena na uzidunga. Urende ira wone ikao mana zizo de za tsulwa ndziani. Hundra mjini Jimlime, ikao mana suku ya leo. U raisi apvendze atire foto na wana muji wahe localité ini. Musiona kabisa kabisa. Halo ikao mana wanadamu na wantru wapvendze wake pvwadzima na waye. Azingidziwa kabisa kabisa. Msiziona wanadamu pia watseka mana waode watire foto. Wanadamu wao kula mdru tseka mana atire foto pvadzima na u rais wa ye daula, nule mdjini Jimlime. Ikao mana hazi zini zitsulwa ndziani na u président na he wantru wa mbali na mbali. Musizona ma ministre ikao mana ndi wadunga walio nyuma ha président. Wa vavo suku ya leo hahu tria ndziani na hudumu zihazi ikao mana i plan émergence 2030 zitsulwa ndziani. Avo watukufu risimulagani, hau mwambiani mana mukavo moja na he Comores Magazine. Hunu mdjini Jimlime, suku ya leo rais wa idaula avenze ajatrie, ajawone zihazi na ufereshea wa Jimlime ikao mana hama suku zini vani lipare isali tsutulu.